Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Adabis Safar. Kitab menjelaskan tentang etika, adabnya berpergian. Jadi dalam Islam itu diatur hidupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, setiap yang sudah mengakui Islam ataupun beriman kepada Allah dan Rasulnya, hidup mereka diatur ya dengan peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam, seluruh IJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepadanya dan menjauhi segala larangannya. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah. Pada tengah hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini sebelum kita melaksanakan solat Jumaat bersama-sama. InsyaAllah pada tengah hari ini kita akan membahaskan tentang satu bab, Kitab Adabis Safar. Kitab yang menjelaskan tentang etika atau adab kita berpergian. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabiil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa muallimina wa muallimi muallimina wa tullabina wa bil khusus muallif hadzal kitab asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibn Muhammad ibn Sa'id Al-Qasimi wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Adabis Safar. Kitab
menjelaskan tentang etika, adabnya berpergian. Jadi dalam Islam itu diatur hidupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, setiap yang sudah mengakui Islam ataupun beriman kepada Allah dan Rasulnya, hidup mereka diatur ya dengan peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Jadi kita ini tak boleh ya macam-macam. Walaupun dalam Islam itu sendiri diberi kebebasan, tetapi kebebasan yang diberikan tidaklah dipergunakan untuk melampaui batas. Itu indahnya Islam. Kerana itu termasuk salah satu ya tujuan Nabi SAW diutus di muka bumi ini sebagai rahmatan lil alamin, yaitu menyempurnakan akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Jadi di dalam agama Islam itu setiap tingkah laku kita ada aturannya, ya, yang dipandukan dengan akhlak. Ya, makanya penting. Ya, ada kalam-kalam ulama mengatakan akhlak didahulukan sebelum ilmu. Ya, tetapi hakikatnya ilmu dulu baru akhlak. Kalau kita nak tahu akhlak, ya ada ilmu akhlak. Ya, dengan ilmu kita tahu akhlak. Maksudnya ya kita perbaiki akhlak. Dengan akhlak itu nanti ketika kita menuntut ilmu, kita akan terjaga ya tingkah laku kita. Ini. Ya, jadi dalam Islam itu begitu. Ya. Penuh dengan tuntutan. Ya, makanya Islam itu indah. Ya, tidak sembarangan. Pergi ke tempat orang sesuka hati, ya, buat sesuka hati tidak. Ya. Jadi kalau kita masuk ke rumah orang, pergi ke tempat orang, ya didasari dengan adab, ya, kita akan selamat. Ya, coba kita lihat orang-orang yang tak punya adab. Ya, pergi masuk negara kita, di pantai tempat kita, misalnya berjemur di tepi pantai dengan keadaan ya tidak seharusnya mengikuti adat tempatan. Bagaimana perasaan kita? Marah. Ya, makanya adab itu penting. Makanya di sini Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala ya menjelaskan tentang adab kita berpergian. Ketahuilah sesungguhnya orang yang berpergian untuk mencari ilmu, urusan agama atau mencari harta yang mencukupi untuk menunjang dalam urusan agama dan kehidupan, ia termasuk orang-orang yang berjalan di jalan akhirat. Ini. Siapa sahaja yang berpergian, baik dekat ataupun jauh, ya, bermusafirlah. Itu termasuk orang yang berjalan di jalan akhirat. Namun ada beberapa syarat dan adab saat bepergian yang harus dipenuhi, maksudnya yang perlu dijaga. Kerana jika kita diabaikan, ya, jika ia diabaikan syarat-syarat tadi, nescaya ia termasuk golongan pencari harta duniawi dan pengikut syaitan. Ini kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala begitu. Jika ia selalu memenuhi syarat dan adab itu, maka perjalanannya akan dipenuhi faedah-faedah yang akan bernilai amal akhirat. Ya, jadi kalau dia jaga syarat-syaratnya, penuhi syarat-syaratnya dan adab-adabnya, dia akan memperolehi faedah. Ya, maksudnya kebaikan daripada perjalanan yang dia lakukan. Perhatikan pembahagian safar. Ini ada pembahagian-pembahagian yang perlu kita perhatikan. Bahagian pertama, perjalanan mencari ilmu. Ya, ada kalanya perjalanan ini wajib hukumnya. Ada pula perjalanan ini menjadi sunnah. Semua tergantung ilmu yang dicari, apakah ilmu itu wajib ataupun ilmu itu sunnah. Kena bezakan ilmu yang wajib apa, ilmu yang sunnah itu apa. Yang fardu ain itu apa, yang fardu kifayah itu apa. Kalau kita hanya sekadar mencari ilmu fardu kifayah, ya perjalanannya tidak sampai wajib. Tetapi kalau kita mencari ilmu yang wajib, maka perjalanannya, safarnya adalah safar
wajib. Ada kala ilmu yang dicari berhubungan dengan masalah-masalah agama, akhlak atau tanda-tanda kebesaran Allah di muka bumi ini. Jadi baik yang sunnah maupun yang wajib ada kalanya berkaitan dengan masalah agama. Ya. Masalah agama juga ada yang sunnah. Maksudnya fardu kifayah. Ada yang fardu ain. Ya, masalah agama apa? Ya, termasuk ilmu falak, ya, ilmu tajwid, ya. Yang wajib apa? Ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, itu wajib. Ya, selain itu akademik, itu sunnah, ya, fardu kifayah. Jadi dua-duanya ada kelebihannya, ada faedahnya. Ataupun ilmu yang berkaitan dengan akhlak, ataupun bersafar sebab untuk melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ini nanti boleh dibahaskan. Sungguh ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kharaja min baitihi fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a." Barang siapa yang keluar dari rumahnya untuk mencari ilmu, maka ia berada di jalan Allah, ia fi sabilillah, sampailah ia pulang ke rumah. Jadi fi sabilillah kan macam-macam. Ada fi sabilillah sebab angkat senjata. Ada fi sabilillah sebab cari rezeki. Ada fi sabilillah sebab menuntut ilmu dan sebagainya. Ya, jadi fi sabilillah ini tidak hanya mengangkat senjata pergi berperang. Ya, termasuklah menuntut ilmu itu adalah jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sahabat Jabir radhiyallahu an, ya, rela menempuh perjalanan 1 bulan dari kota Madinah hanya kerana untuk mendengarkan satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abdullah ibnu Anis radhiyallahu an. Ini walaupun satu hadis sanggup berjalan 1 bulan, bayangkan, Masya Allah. Ya, ini termasuk kelebihan keutamaan menuntut ilmu kerana di situ dinilai sebagai fi sabilillah. Ya, orang yang hadir dalam majlis ilmu termasuk orang yang fi sabilillah. Jadi mereka mendapat ganjaran sama seperti orang yang mengangkat senjata. Kalau matinya pun mati syahid, cuma beza cara pengurusan jenazahnya. Ya, tidak seperti orang yang mati syahid sebab berperang. Ya, kalau orang meninggal, ya, ketika menuntut ilmu tetap dimasukkan di dalam golongan syahid, cuma pengurusan jenazahnya seperti biasa. Ini bezanya. Imam Asy-Sya'bi radhiyallahu an qol, ya, law safara rajulun minasy-Syami ila aqsal Yamani fi kalimatin tadulluhu ala hudan aw tarudduhu an radan maka safaruhu dha'ian. Imam Asy-Sya'bi rahimahullah ta'ala berkata, andai ada lelaki yang melakukan perjalanan dari negeri Syam, ya, Syam ini ya, termasuk Syria, Jordan, Palestin, satu lagi apa tu? Ya, ada 4 negara jadi satu. Dulu jadi satu, namanya Tanah Syam. Sekarang dah dipisah menjadi 4 negara. Ya. Hingga batas akhir negeri Yaman. Ya, jaraknya jauh itu. Ya, kalau sekarang mungkin naik kapal terbang cepat, ya, berapa jam. Kalau dulu ya berbulan-bulan. Ya. Hanya untuk mengetahui satu kalimah yang menunjukkan hidayah padanya atau menyelamatkannya dari kerusakan, nescaya perjalanannya itu tidak sia-sia. Ya, makanya orang yang bersafar dalam tujuan baik,
Ingatlah bahawa perjalanan mereka itu tidak sia-sia. Termasuklah orang yang mencari nafkah, ya, bagi keluarganya dan dirinya. Ya, biasanya yang bersafar jauh-jauh, outstation dan sebagainya, tak perlu nak mengeluh. Kalau bos suruh pergi jauh sana, ya, hantar barang ke utara, hantar barang ke selatan, syukuri saja. Itu merupakan satu anugerah daripada Allah, ganjarannya sangat besar. Ya, kerana safarnya adalah termasuk safar fi sabilillah dan tidak sia-sia. Ketika terjadi sesuatu kepada dirinya, ya, merupakan satu keuntungan. Sebenarnya keuntungan bagi dirinya, ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Adapun ilmu yang berhubung dengan hati dan akhlak sangatlah penting. Ini ilmu hati dan akhlak, apa? Ilmu tasawuf. Kerana orang yang tidak mengetahui sifat-sifat buruk di dalam dirinya, ia tidak akan mampu membersihkan hati dari sifat-sifat itu. Ini penting juga. Ya. Jadi kalau kita belum pernah mempelajari ilmu akhlak, ilmu yang berkaitan dengan hati, ya, carilah ilmu tersebut. Kerana dengan ilmu itulah kita dapat mengetahui kelemahan diri kita. Kalau kita tak mempelajari, kita tak tahu, ya, kelemahan diri kita, kekurangan diri kita. Kadang-kadang menurut kita baik mengata orang, ya, kononnya untuk menegakkan benang yang besar, menegakkan kebenaran. Ternyata, ya, merupakan suatu perbuatan yang dilarang. Ya, ini. Makanya kita kena tahu itu boleh ke tak boleh. Ya, riak tu boleh ke tak boleh, ujub tu boleh ke tak boleh, ya, takabur tu boleh ke tak boleh. Kalau kita tak tahu, kita akan merasa besar diri ketika kita berada di atas. Ya, kita tak mau merendahkan diri di hadapan orang. Ini kalau kita tahu bahawa itu perbuatan yang dilarang, walaupun punya jawatan tinggi, punya kedudukan yang tinggi, ya, di sisi manusia, dia akan sentiasa menjaga hatinya dan merendahkan diri, ya, terutama, ya, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang selalu berada di daerah asalnya tanpa melakukan kegiatan di luar, perilaku-perilaku buruknya tidak akan tampak kerana sudah merasa terhibur dengan kesenangan-kesenangan yang sesuai dengan wataknya. Makanya di sini disarankan supaya kita itu rajin keluar, melihat, ya, keadaan di tempat orang lain. Kadang-kadang kita berada di kawasan kita, di karya kita, kita tak nampak. Ya, banyak kekurangan-kekurangan dalam karya kita. Ya, mungkin rukun tetangganya kurang, ya. Hubungan antara jiran-jiran pun tidak mesra. Cuba kita keluar, ya, pergi rumah family yang jauh ataupun pergi, ya, ke mana-mana sajalah, tengok keadaan sana, ya. Ternyata kat sini itu antara sesama mereka masyarakatnya baik, saling tolong menolong, ya, gotong royong. Ya, kalau kita kat sini misalnya, cuba pergi ke Jawa sana, kan, pergi kat Jawa sana. Ya, kalau di Jawa tu bukan nak mengata meninggikan mereka, tidak. Kerana adabnya mereka, ya, sesama mereka tu sangat tinggi. Mereka menjaga. Ya, menjaga walaupun preman-preman lah, ya. Kalau kita pernah ke sana, terutama Yogyakarta dan Solo, ya, memang orangnya halus. Ya, tapi jangan disangka halus-halusnya mereka tak boleh keras, tak boleh kasar, ya. Kalau kita buat salah, kasar mereka. Tapi kalau kita baik dengan mereka, Masya Allah, layanannya luar biasa. Ya, itu yang saya alami dululah selama 6 tahun kat Yogyakarta. Ya, tahu. Jadi keadaannya tu baik. Ya, mereka ini kalau kita bertamu dilayan sangat baik. Ya, ketika mereka ada majlis di kampungnya, ya, gotong royongnya itu sangat meriah. Apalagi pengajian-pengajian. Ya, kalau ada pengajian tu, yang datang tu bukan hanya sekadar 2-3 saf. Ya,
Bukan hanya sekadar separuh masjid, tapi penuh masjid tu pengajian. Apalagi ada majlis tasmi' Al-Quran, ya, majlis istima'il Quran, ya, majlis bacaan Al-Quran. Datang ramai-ramai, masing-masing bawa makanan, potluck lah istilahnya ke sini, ya. Bawa nanti makan sama-sama. Masya Allah. Ini. Makanya kita kena keluar. Ya. Begitu juga pendakwah-pendakwah, ustaz-ustaz. Bagaimana nak menarik, ya, nak menarik masyarakat. Cari tempat-tempat pengajian yang ramai orang. Ya, cuba tengok bagaimana cara penceramah atau ustaz yang membimbing. Kenapa boleh ramai? Ya, macam mana boleh ramai? Biar tahu. Ya, biar tahu. Kemudian namun ketika hati seseorang diuji dengan bepergian, keburukan-keburukannya diketahui sehingga mungkin untuk dihilangkan. Jadi kalau kita berpergian ke suatu tempat, terutama tempat tu tempat orang-orang yang baik, orang-orang soleh, ya, jadi kita tahu kekurangan kita, makanya dari situlah kita berusaha untuk merubah, ya, sifat kita, keburukan kita. Itu cara dia. Jangan duduk di tempat, ya, jangan tak keluar. Makanya kita tu digalakkan untuk bermusafir, ya, buat safar. Makanya nak tahu sahabat yang baik, ajak safar. Ya, jangan hanya sekadar dia ni sahabat karibku, sahabat dekatku. Cuba ajak bersafar. Ya, 1 hari, 2 hari, pergi jauh-jauh. Ya, baru kita kenal siapa sahabat kita. Ya, yang selalu kita anggap dia sebagai sahabat akrab, sahabat karib. Baru kita tahu. Ya, tengok. Dalam perjalanan, tengok dia masuk waktu, ajak tak kita solat, berhenti tak kereta pergi R&R untuk solat. Waktu makan, berhenti tak diajak makan. Ya, makannya dia bayar sendiri-sendiri ataupun dibelanjakan, kan? Macam itulah kita boleh nilai. Ya, maksudnya dia betul-betul sahabat kita atau tak. Itu, ya, makanya salah satunya safar. Ya, nak tahu orang tu baik dengan kita atau tak, ya, ajak keluar. Adapun tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala di bumi ini, banyak faedah yang akan didapat oleh orang-orang yang mau merenungkannya, tafakkur. Sebab di sana ada tanah lapang yang membentang, gunung-gunung, hutan-hutan, belantara lautan, berbagai macam binatang dan tumbuh-tumbuhan. Tidak ada sama sekali dari semua itu kecuali menunjukkan keesaan Allah. Jadi termasuk tujuan kebaikan adalah safar untuk merenungkan, tafakkur tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ini termasuk salah satu safar yang diperbolehkan adalah kita melancong dengan tujuan bukan untuk berboros-borosan. Ya, salah satunya tujuannya adalah untuk pengobatan. Pengobatan apa? Jiwa. Ya, pikiran. Jiwanya tertekan sebab dibebani dengan pekerjaan, tertekan dengan beban-beban yang dia timpakan pada dia ketika bekerja. Pikiran, banyak fikir tentang pekerjaan. Ya, takut stres, dah ambil cuti, pergi melancong. Itu malah diharuskan, ya, dianjurkan, pergilah. Ya, sambil-sambil itu, ya, merenungkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Itu termasuk safar yang boleh melakukan jamak dan qasar. Walaupun tidak tujuannya nuntut ilmu, tidak untuk silaturahim, kan? Hanya jalan-jalan, cuma untuk apa? Menyegarkan otak, menyegarkan badan. Itu kan sebagai pengobatan, boleh. Ya, boleh jamak qasar kalau sudah melebihi 2 marhalah. Ya, bukan sebab melancong nak berboros-borosan. Nak pergi Eropah beli LV misalnya, tujuannya nak beli LV sana murah, kata. Begitu jangan. Ya, niatnya tu awal untuk, ya, tafakur, melihat kebesaran Allah, supaya kita melihat, ya, keadaan tempat lain tu bagaimana, ya.
kemajuannya bagaimana. Itu boleh kita ambil pelajaran. Lah kenapa negara kita macam ni aja, tak ada berubah-ubah. Pergi luar tengok macam mana keadaannya. Ya, begitu baru kita tahu. Ya, macam Indonesia pergi Jakarta ke Bogor dah ada kereta api laju. Ya, sampai 300 km per jam. Ya, dah ada. Kita belum ada, kan? Tapi ya tak perlulah nak cemburu, kan? Ya, kita tu masih tak memerlukan lagi. Ya, jalan pun cantik, kan? Sana jalan dah sesak. Kan? Tengoklah, ya. Bahagian yang kedua, ya, al-qismus tsani. Tadi bahagian pertama, safar sebab mencari ilmu. Yang kedua, bepergian untuk ibadah, haji atau jihad. Ini termasuk yang diwajibkan, ya. Dalam hadis dijelaskan, la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajidi. Masjidi hadha wal masjidil harami wal masjidil aqsa. Nabi SAW bersabda, hendaknya rombongan tidak diberangkatkan kecuali menuju 3 masjid, iaitu masjidku, Masjid Al-Haram dan Masjid Al-Aqsa. Ni jadi rombongan, ya, jangan digerakkan kecuali ke 3 masjid. Ni, ya, bukan berarti pergi masjid negara lain tak boleh. Boleh. Ya, kadang-kadang ada yang faham mengartikan, oh tak boleh pergi masjid yang lain. Yang Nabi suruh 3 ni aja. Masjid Aqsa, Masjidil Haram, Masjidil Madinah. Ya, bukan maksudnya, ya, kalau untuk ibadah cukup 3 tu. Ya, kalau untuk melihat-lihat tak masalah. Ya, tahiyatan masjid sana pun boleh. Tapi sebab apa? Kalau kita pergi masjid yang lain, ya, kita akan keluarkan kos yang besar. Ya, pergi ke Turki misalnya, kita pergi ke masjid Kubah Biru tu, ya. Boleh pergi tengok, ya, itu peninggalan Islam. Ya, cuma kalau kita ke sana kan menghabiskan banyak duit, ganjarannya cuma kalau jemaah di situ 27 kali ganda. Ya, begitu maksudnya. Kenapa disuruh ke 3 masjid ini? Sebab, ya, selain mengeluarkan kos yang banyak, ya, tidak sia-sia. Di Masjidil Aqsa ganjarannya 500 kali lipat. Masjidil Nabawi 1000 kali lipat. Di Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Itu maksudnya. Ya, kalau kita tak pergi yang lain pun tak masalah. Ya, kalau ada duit banyak tak masalah. Ya, lebih-lebih duitnya. Jangan kita kata, oh orang tu, ya, membazir je pergi sana. Jangan. Tengok kemampuan. Kalau dia mampu, silakan. Tak ada larangan. Macam orang buat kenduri kahwin misalnya, buat di hotel bintang 5. Kalau memang duitnya banyak, ya, kalau dia keluarkan kos buat biaya acara pernikahan, ya, majlis kahwin di hotel bintang 5, duitnya masih tak kurang, ya, ibaratnya hanya seujung kuku saja habis macam tu, dia tak kisah, itu namanya tidak pemborosan. Tapi kalau yang tak punya duit tapi buat kat hotel, itu yang haram. Kan? Dah tak ada duit, berhutang gara-gara nak buat acara majlis yang grand katanya. Ya, pergi buat majlis kahwin kat hotel. Itu tak boleh. Itu namanya pemborosan. Tapi kalau orang dah kaya, beli kereta Tesla, Lamborghini, ya silakan. Bagi mereka bukan pemborosan. Ya, dah mampu, kan? Begitu juga begini, nak pergi masjid kat Turki, nak pergi masjid mana lagi kat Samarkand, kat mana kat Rusia, silakan. Cuma yang dianjurkan oleh Nabi dari segi pahalanya itu, ya. Kalau kita pergi ke Rusia pun sampai Rusia sembahyang sana, jemaah cuma 27 kali ganda saja, tak banyak. Ya. Bahagian yang ketiga, bepergian kerana menghindari sesuatu yang mengganggu terhadap urusan agama. Perjalanan seperti ini hukumnya juga baik
Sebab menghindar dari sesuatu yang berat tidak tertahankan adalah sebahagian dari sunnah para nabi dan rasulnya. Sungguh termasuk kebiasaan ulama salaf adalah meninggalkan tanah kelahiran kerana kekhawatirannya terjadi fitnah. Ini begini. Ya, sudah sejak zaman para nabi mereka keluar dari tanah kelahiran. Nabi Musa, Nabi Yusuf, ya, apa lagi? Nabi, ya, semuanya lah rata-rata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, semuanya keluar dari tempat tanah kelahiran. Ya, ini. Ya, makanya dari situ ada satu pengajaran. Ya, kalau boleh kita itu hijrah, jangan duduk di kampung. Ya, boleh nak duduk di kampung. Ya, misalnya tempat kelahirannya, boleh silakan. Tapi sebaiknya ya untuk mengubah kehidupan itu keluarlah. Ya, keluar. Ya, kadang-kadang di kampung itu orang dah kenal. Ya, orang dah kenal. Allah dulu dia jahat kok ya. Dulu tu nakal kan. Orang kenal. Kalau kita kat tempat lain, orang tak kenal kan. Jadi nak memulakan kehidupan baru, nak jadi lebih baik itu, orang akan melihat dari awal kita kat situ. Ya. Dia tak melihat dari awal dari kehidupan kita. Kalau kat kampung orang dah kenal. Ya, kecuali lah kalau dari kecil dia memang orang baik, keturunannya baik, orang kenal dia baik, itu lain. Ya. Ya, betul tak? Ya. Dah ini bekas banduan misalnya lah ya, misalnya bekas banduan. Kalau dia tetap di kampungnya akan dicerca oleh masyarakat kampungnya, biasanya begitu. Ya, orang akan menjauh. Oh itu bekas banduan, jauh. Nanti engkau dipengaruhi, kan? Buat jahat pula. Ya jangan. Begitu. Baik, keluar. Ya, ketika berada di suatu tempat, dia melakukan kehidupan barunya, orang tak kenal awal asal usul dia. Dari situlah boleh dia tenang untuk hidup yang lebih baik. Begitu. Tujuan hijrah itu begitu. Untuk menghindari dari fitnah. Fitnah itu.